Ohin ha'u mai fali Fátima. Atu mai agradese ba Inan Santa, ba Aman Maromak Na'i Jesus. Ba domin, ba kmanek, ba buat furak to'o ne'ebé maka Aman Maromak Na'i Jesus, Inan Santa haraik mai ami ona, família boot ida. Instituisaun ida de'it ne'e dezenvolve, harii ho dezenvolve husi zero. La iha buat ida. Maibé tanba de'it hanoin moos, hanoin loos, hanoin di'ak, hakarak halo buat di'ak ruma. Atu nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste ne'ebé sustentável, liuhusi edukasaun, liuhusi dezenvolve kapitál umanu ne'ebé kualidade, ba Timor-Leste ida ne'ebé di'ak liu. Ami mós hanoin to'o iha fatin ne'e hasa'e orasaun ba Aman Maromak Na'i Jesus liuhusi Inan Santa ho santu sira ne'e. Atu nune'e bele tulun família boot ida. Atu bele iha hanoin di'ak, halo di'ak. Servisu maka'as, servisu domin, servisu dame. Atu serví povu ho nasaun, liuhusi edukasaun ida kualidade ba joven sira. Ami mós harohan, hamulak hasa'e orasaun atu família boot DIT moris iha pás, moris iha dame, moris iha prósperu, moris iha unidade. Ba oin nafatin, hamutuk ita sei dezenvolve DIT di'ak liután, ba hodi serví povu ho nasaun.